Ni sa bula vinaka, ni kidavaki ena yaua ni veidredrevaki na Dredre Ga Mo Cegu. Ena veitokoni vinaka tiko ga ni Punjas, new cream biscuits, so creamy in every bite. Ni bula, ni bula. Yakavi tiko ni Siga Lotulevu nikua. Qori. Right. Na ika26 ni siga, sa vovolaka sara tiko ni mate vei keda na vula oqo. Donu. Meda sa na kidavaka e dua tale na vula vou. Vei kemuni na sema tiko mai ena nomuni retio, ena frequency, na Viti FM 92.2 FM. Io. Ni sa bula vinaka. Vei kemuni tale ga na toboka tu na kaukauwa vaka internet, na vuravura levu. Eda sema tu kina qo ena Viti FM Facebook Live, kei na Viti FM YouTube channel. Donu vinaka. Ni sa bula vinaka, na veitokoni vinaka nei Punjas, New Cream Biscuits, so creamy in every bite. Me vaka ni dau vakaraitaka o tacimu. Io. O Demesi. Oi, o nona mo o Demesi na miti sara qori. Io, lailai. Au sa curu gona mai, au sa raica na idamidami sa tu. Au sa raica ko ni sa dami tiko vaka. Ai. Sa qai vaka e vulavula mai vakalailai o taciqu o Demesi. Io, io, levulevu. Vulavula, levulevu, bulabula, cagicagi. Sa ni bucabuca, munemuneke. Rogoca, dau vakaraitaka o tacimu. Da vatu ga qo na loma ni yabaki, da sega ni kidava tiko, da qai kidava cala sa lagata la vei keda na ding dong bell. Ding dong bell me veicalati. E vei mada ko taciqu, e vei o taciqu Demesi. Qo na sara ga qo, na mataka nikua keitou vakacabe siga tiko. Sa qiri mai o koya, video call tu mai. Na mataka lailai, se bera na 7. Ratou gunu yaqona sara tu mai Savusavu. Koya ga dina koro. O, no, a tukuna tiko no, ni Livi. Livi. Ratou gunu yaqona tu vata kei tinai Avu, vata kei ratou na nodratou vuvale mai Savusavu. Mataka nikua au sa vaqo, i Demesi, e caka vakacava tu na ka qo, sa mataka lailai na vanua. Tukuna o koya, io, keitou kele mai na 3 na kaloko. Dua na sevusevu qo, se caka tiko, keitou se gunu tiko. Sega ni macala na qo, na gone ni Dredre Ga Mo Cegu, se na gunu ga. Rogoca, ratou kele mai o ratou na 3. Qiri mai o koya e voleka na 6. 3, 4, 5. Qai voleka na 6 qiri mai o koya, nona vosavosa a vosa tu ga mai qo. Sa qai kele qo i Savusavu. Vaka me sa kudru na tu. Taciqu, bula re, bula vinaka taciqu Demesi. Sema sara tu mai na vualiku ni noda vanua, marautaka tu na nomu gade, ena vica na siga qo, ena weekend sa toka e matada, ena siga Tusiti, ena macawa mai qo, me vaka ga na nodaru veitalanoa. Ia, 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 ena vuku ni lawa vakacakacaka, ia, sa soli vei iko na veivakadonui mo gole o gade. Ena vica na siga qo, gade sara na koro. Siga Tusiti, ena macawa mai qo, meu raica tale na matamu i Valivali. Ke warai? Kevaka sa warai, sa na laga kina vei iko na sere na HMS No Comeback. Sa oti e vica vata na yabaki sa qai lesu na koro tacimu. Lima. Kena ibalebale na lesu na koro qori na lasa kei na koro. Io. Ena lai vesuki koya, era ni dua na vula na livi. Vesuki iko na lasa mai na koro, se cava tale tiko mai na koro, ena vesuki iko yani. Ena siga Tusiti ga sa toqai tiko qo vakaivola, vakacakacaka. Na lawa, iko sa soli vei iko mo livi. Tuesday next week, mo lesu tale mai taciqu. Kevaka ga sa warai, sa koya ga ya. Iko mo sa na vodoka na waqa ya na HMS No Comeback. Me tau tale ga mai na liga, se cava? Iko sa kila vinaka na nodatou ivakarau vakavuvale, taciqu, ni o sa toqai, ni o sa lesu mai, ni o lesu mai vei tuakamu, me tawa mai na ligamu. Me kua ni yavamu ga vata kei na ligamu. Ni sa yavamu ga mai vata kei na ligamu, nomu lesu mai na Tusiti macawa mai qo. Kua ni sivita na matanikatuba i ke. Kua ni sivita na front desk. I kea ga, about 10 tale i vale. Era ni kauta ga mai qori so na civicivi. So na civicivi. Me levu na dramu. Au sega ni vinakata tale na civicivi. Au vinakata sara ga na waka A1. Ko na ka A1. Right. Ko kauta mai. Kauta mai vua na A4. Au na vakanuinui vinaka tu yani ena baravi kei Wainunu. Ena noqu koro ni vasu mai Nabunikadamu, Wainunu mai Bua, sa gade tiko yani qori o De. Vei kemudou na tavalequ mai na koro. Qai bau soli tu ga mai so na waka ni kau qori, qai dau solia mai vua. Me kauta lesu mai Suva. Na waka ni kau qori, na waka ni balabala. Vakabula tani vei iratou kece sara, Tini Avu, o Avu, o Puna, vata kei Lewa. Kei kemudou kece sara na vuvale ena vuku ni kena marautaki na vulagi vou. Marautaki tiko qori mai Savusavu. Vinaka vakalevu na sema tu mai ena Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi. Mama Savu sa vakaraitaka o koya vei au. Io. Na cava vakaraitaka o koya vei iko? Sa vakaraitaka o koya vei iko ni sa vinakati koya. Sa qai sa vakaraitaka o koya. Io. Qo na lako na koro me lai cavula ga mai noqu yaqona sa baki ono gona qo. Ia. Noqu se Oi, a tetu o koya. A tetu. Biuta tu yani na koro. Io. Tataunaka tu e dua mai na koro me were. E sauma tu na tamata, sauma tu na tamata. Qai mo ko mai cakacaka i Walesi. Sa oti qo e baki lima nona qai lesu tale qo na koro. Io. Tukuna o koya i tua. Qo sa matua vinaka sara tu ga na yaqona qo. Ia. Sa na qai qo sa na lai cavu. Sa na qai kau mai. Ko qai ni yaco yani mo qai lai cavu, qai lai cavu e raiaki. Kena ibalebale, kua ni leqataka o iko na ka na yaco na nona lesu mai. Kua ni leqataka. Kua ni leqataka. Na ka kece na yaco mai vei iko. Na waka ni kau na qai kau ga mai. Io. Sa qai na gone qo e koya gone ni dau vakananumi, vakalailai ga vaka vakananumi, vakalailai ga. Vakananumi, baleta so na gauna au raica tiko vua ni sa caqeta tiko na mata ni moto. Vata kei na nona sa dau kalawa, kalawa tiko. Taciqu, rogoca vinaka sara Demesi. Na kau ga e dau kalawaci. Sega ni dau kalawaci na tamata. Tatau tiko ni qo vei iko na tuakamu. Ni o sa lesu mai, me so mai na yaqona, ko na yaqona ko kilai kina na nodaru vanua qori mai Wainunu, na sucu ni Wainunu. Na Dredre Ga Mo Cegu ena veitokoni vinaka nei Punjas New Cream Biscuits. So creamy in every bite. Ni sa bula vinaka tale na Dredre Ga Mo Cegu ena veitokoni vinaka tiko ga nei Punjas New Cream Biscuits, so creamy in every bite. Vei kemuni na sa qai sema tiko mai na yakavi nikua. Lotulevu, na ika-26 ni siga ni vula qo o Sepiteba. Sepiteba. Au sa na vakabula tu mada yani vei rau na veiwatini qo o Nem Kataiwai vata kei Mrs Kataiwai. Rau sema sara tiko qo mai Sydney, mai Australia. Au kila ni o Nem sa baci vakarau tu qori na lai yadra bogi ena yakavi vinaka nikua, vakadua vinaka na vuku ni cakacaka. Nuitaki ni daumaka tu na qaravi ni itavi mai na yasa ni vuravura qori ka voqa vakayawa sara tiko yani ena loma ni nomudrau vale mai Sydney, Australia. Na Dredre Ga Mo Cegu. Nem Kataiwai vata kei Mrs Kataiwai, drau sa bula vinaka. Vakabula tale tu ga na loma ni basi ni Nepani, vata kei na draiva Voladre, vinaka vakalevu sara na sema tu mai, vata kei na kena cheka, e Mori Moli Veitau. Qori. Kabani, bula vinaka turaga ni Vugalei qo mai Tailevu, loloma tu yani vei Kau, vinaka vakalevu sara na sema. Koya na noa, oti ga na nodatou Dredre Ga Mo Cegu ya. Sa qiri tiko sara ga mai o koya, sa tukuna mai me daru sa gole yani. O e Mori mai. Io, iko sa mani totolo na mo gole i lagi. Sega, e Mori. Na ka kecekece e veitalanoataki e plan. Au na noqu bula Mori e dau caka na plan i liu. E tuvani e siga ka drau na tiko i ke, na vica na kaloko tou sucu i ka, na yaqona qo, qo, ka kecekece. Me kakua ni dua na ka e dau plan taki vakasauri. Au sega ni noqu bula. Koya cudru vaka koya na dau veitalanoataka na nona sivi na katakata. Au dau talanoataka na ka dina Mori. Io, Mikaele. Bitu la kaca kavi ko Mikaele. Qai vakabula kina me tobo na qase. Io, cava? Baleta ni kilai tiko mai vale o koya lai gunu yaqona na madi. Sega ni kilai lai gunu yaqona i Lami. Ia, raica. Ia na veibuku na noa, dodonu mo lai gunu yaqona i Namadi. O cei drau veibuku? Dua na turaga. Oi, sega ni marama, vosavosa donu, Mikaele. Sega, e turaga. Oi, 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 okay, okay. Turaga naita qiri mai vei au, tukuna o koya, raica. E rua na taga lima tiko qo. Io, daru qai mai gunuva tu ga na yakavi. Rua ga na taga lima? Rua ga na taga lima. Oh! Keirau na gunu yaqona. Sa vaka na vakasosoataki vei Kaiso. Keirau na gunu yaqona dua yacova ga na 10. Sega ni sivi. Rua na taga lima mai. Rua ga na taga lima. E, wai tu ga, wai tu ga na veitalanoa. Iko gunu yaqona tiko iko me cava? Sega, io, rua na taga lima, qori sa lailai sara ga. Qori vaka io. O koya ga o yau, ke on tu ga na music, keirau veitalanoa. Kevaka o koya. Rerevaki na gunu taga ni taga ni vau. Dou le rua ga. Le rua ga, na cava me caka, na gunu yaqona sara vau. Kere mana mana o iko. Na caka tu na gunu yaqona, qai rogo tu na neighbor, sa rogo na kaca bata dede. Oti na gomora tu na neighbor. Ei, cava sa kitaka tu rogo? Kere mana mana Kere mana mana iko na gunu vata ga ni dau caka tiko iko, dau na ka dau caka. Sega, sega, o tara mada na nomudrau gunu qori. Keirau sa gunu vata tu mai vica vata na yabaki, gunu yaqona tu ga vakatagane. Oi. Keirau so ga na gauna kevaka e sega na pauta, keirau dau gunu a, drau veipautaki. Keirau dau gunu pauta vakalevu, e. Io, io. Ia, sa sega na pauta, sa tukuna o koya, raica, warai ni dua na pauta nikua. Qai ga mai rua ga na taga lima tiko, daru mai losi tu ga kina, daru vakarorogo music, o e volia dua na nona music box ka vou. Oi. E vinakata o koya me keirau lai test-taka na kena rorogo vaka mic, rawa kina na lagasere. Au sa gole sara yani na veidinadinati ya me keirau lai gunu yaqona nona vale i Namadi. Au sobu sara tu ga sa taqiri tale noqu talevoni. Sa qiri tale mai o koya, qo sa kele tu na nona matanivale qo. Tu, oi, wawa tu ga i keri. Daru sa lai gunu yaqona tale, sa veisau tale na venue. I vei tale qo? Daru lai gunu yaqona tale i Lami. Oi. Oi. Na nomu lori me kele tu ga i matanivale qo, car park i vale. Daru vodo ga noqu motoka, daru lai gunu yaqona, lesu mai qai me pikitaka tale nomu motoka. Keirau lai gunu yaqona. Na nomu lori me kele tu matanivale, me rawa ni on tu na GPS, o Maria mai vale. O Maria mai vale, Samuela. Niu sa dau cakacaka tu. Kevaka au sa vakarau toso dua na vanua, na imatai ni vanua duadua na dau report rawa kina headquarter i vale. Au na dau tukuna vei neitou na, au sa lai gunu yaqona mada i ke vata kei ka na vale ka, na gaunisala ka. Kevaka e vei GPS taka me raica ko ni donu vinaka sara ga na itukutuku au biuta yani. Kele tiko kena lori. Au sega ni kele tiko kena lori, toso e tamata. Au sega ni dau vakataki iko. Sega ni dau, sega ni dau tukuna na vanua qai kina. Au raica na nona talevoni. Ni raica mai na nona talevoni na gauna qo. Au se vata ka vinaka vaqo, vata ka vinaka vaqo. Ni raica, sa ni raica vakavinaka. Qori. Au raica ga na mataqali kavoro ni iloilo vaqo, ni smash e dua na windscreen, dua na mataqali. Ni coqa e dua na motoka, ni dau smash na windscreen, dau vaka tu qo, e. Au sa qai raica vakadua ni windscreen ni talevoni qo. Io. Sa kakavorovoro, e sega mada ga ni kakavorovoro me lulutu na iloilo. Io. E vaka ga e smash. Io. Na kena malemale, ai, mai kina. Qo na sign ni kena tavulaki lalaga. E so na ka e laurai. Qo mada ga sega na GPS. E so na ka e laurai tiko mai na talevoni, ko vakavuna na kena sota vata kei na kabani e dau caka talevoni, na lalaga technology. Samuela. Sa mataqali talevoni vakacava? E, vakavinaka tiko sara qo. Vakajinajina tiko koya na ka tiko kemuni mai. Ia qori kena vakajinajina. Sa qo au dabeca. Au sega ni dau rawa, au dabeca. Vinaka ni kau lesu tale rawa mai tu. Vinaka ni kau lesu tale mai tu. Vinaka ni teria. Vinaka ni dabeca ni teria. Na Dredre Ga Mo Cegu. Ena veitokoni vinaka ni Punjas New Cream Biscuit. So creamy in every bite. Ni sa bula vinaka tale mai na Dredre Ga Mo Cegu, ena veitokoni vinaka tiko ga nei Punjas New Cream Biscuit, so creamy in every bite. O cava na nona tiko, Mikaeli? Kena talevoni, ni sa mai dabeca. Io, ni tukuna o koya ni dabeca na nona talevoni. Io. Ko na kena kavoro tiko, na kavoro ni dabeca qo. E tarogi tiko. Na ko na kakavoro, au nanuma de tavulaki lalaga se dua na ka e lauua kina na nomu talevoni. Qai. E rairai toka vei au e talevoni qo e lauua. Io. Se tavulaki lalaga, e vakavuna na cudru ni so na ka e laurai ena talevoni. Qori. Qori sa vinaka, e vaka i noqu kabani o Emori. Koya e draiva ni taxi. E koya ga na talanoa au tu talanoataka tiko na noa. Draiva ni taxi, sa yaco yani vale na mataka lailai, sa yadra nona tuna me lai job. Koya se dau vasadretaki tu vaqo. Tara ga nona tuna na talevoni, raica. Qai raica ke. Qori e vaka password taka tu. E vaka password, rau vei kilataka tu na password. Io. Ia, rau vei tini na sa vei trust taki. Qai raica sara ga, dolava sara na tuna. Dolava sara ga na mate sara ga ni taba, latest phone tiko ya, dua na itaba sa qai raica vaqo nona tuna, sa qai raica vadua. Nona davo tu noqu kabani qo Emori. Qai yadra ga mai ni sa siva na katakata. Dua taucoko na hita. E dua na itaba era raica nodra tuna. Sa saga tale ni taba ni tarogi sa, vaqo sa laurai ga vaqo sa kilai sara na ka e caka. E davo tu o Emori. Qai vakailokoloko tale tu vua na dua na saga ni dua na marama. O cei na yalewa doudou ena vuravura oqo me sega ni cudru ni raica na mataqali itaba? Io, qai watina. Sa raica o koya, sa davo tu o Emori. Qai da vakailokoloko tale tu vua na saga ni dua na marama. Sa na taroga o koya na marama. O cei tale na marama me mai davoca tu o Emori? Na saga ni dua tale na yalewa vaqo. Qai dua na saga me na davoca na qavokavoka nei Emori. Na saga. Sega tale ni qai vakayadra tiko nodratou na. Sa buebue sara toka na wai katakata me vakarau gunu tiko o koya na marama qo me lai cakacaka na mataka lailai. Qai dela na wai katakata qo vei Emori. E vo sara ga e 5 na miniti me toa o Emori. Keva me kuri tiko ga. Oi, e sega vana bilo. E sega vana hita. E vo ga mani lai muri. E vo na wai katakata e romoka e vola. Liu qo dakuna. E vo sara ga e 5 na miniti me dua na toa. Mori. Bula vinaka na wekaqu. Qo na turaga ni Vugalei qo. Au sa tukuna tiko vei o Mika na vanua sa tiko kina nomu vale. Au sa taura rawa tiko na vanua tiko kina nomu vale. Dua na siga keirau na basika yani vata kei na wekamu qo mai Sawakasa. Tou na qai lai gunu yaqona. Me na qai tavusoi kina vakavinaka na italanoa. Io, ni tovutsaraki. Tovutsaraki. E, dua na vakabula vei iratou na ilawalawa, ratou sema tu mai qoka. Mai iratou na bandstand mai Lautoka. Right, right. Vei iratou na Lautoka City Council. Io, io. Bula vinaka vei turaga Dreus. Dau veiqaravi tu ko koya ina bandstand mai Lautoka. E, vakatale kina vei Raqio. Io. Bula na father lailai o Moses Raqio. Bula, bula, bula. Veiqaravi tiko e Suva, ena kena vale tiko na lewe ni vanua. Donu vinaka. Draiva tiko ni taxi. Io. Vakabula tale kina vei Raqio. Io. Vinaka vakalevu sara kena dau digitaki tu na Viti FM e loma ni nomu taxi. Ena yakavi vinaka edaidai. Au vakasamataki kabani tu qo, nona sa na rogoca tu qo na veitalanoa qo, e? Au kaya mada. Dua na ka na nona kidacala koya ni moce tu qai. Moce tu qai, moce luvu sikaliti tu o kabani. Kia. Kila na katakata mai ni draiva na bogi. Vugalei ga sa rawata. Vugalei ga sa rawata. Vakanuinui vinaka tu yani kabani, vei kemudou kece sara na draiva ni tiko kece taxis. Sa vakanuinui vinaka tu yani Boys ni Lau vei Tau John, vata kei na vei Tau Seko, O na ni vinaka tu yani ena vuku ni veivakaleleci ena bogi nikua. Dou bula vinaka tale na wekaqu na loma ni koro vakaturaga mai Korotubu mai Macuata. Bula sia. Bula vinaka Liki, o Teresia, o Nema, o Wati, o Ana, o Alisi, o Boe, sega ni guilecavi kina o ira na gone kece sara ni Korotubu. Right. Ena veiyasai Viti, ena veiyasai vuravura, ka ra dau sega ni guilecavi ira na lewe ni koro. Era dau sema tu ga mai na koro. Right. Ena veiyakavi. Sa na itavi levu era dau qarava tu na wekada. Na noda veikoro era bika dela ni yavu tu. Donu vinaka. Ena veigauna da qai mai o keda na qai mai cakacaka, ra tu yani o ira na tui na koro. Ra qarava tu na itavi, na ogaoga ni vanua, na ogaoga ni lotu, na ogaoga ni vuvale, na mataqali. E vakavinavinakataki kemuni na wekada o ni sema tu mai na noda veikoro vakaviti. Dina sara, Mike. Ena yakavi vinaka nikua na itavi lelevu. Keimami na tu qo i Suva, keimami qai na koro lai vakafenisi qo, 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 keimami lesu tale mai. Qori. Sega ni kila tu na bibi ni colacola ni dau qarava tu mai na vanua, mai na koro. Sa vakavinavinakataki vakalevu na noda veidela ni yavu turaga. Dina sara. Ena yasana levu e 14 e Viti, vinaka vakalevu na qaravi tavi. Na colata na itavi ni lotu, na itavi ni vanua kei na vuvale. Right. Ena noda veikoro vakaviti. Na vakabula tu yani na basi taucoko sara ni Ravindra's Transport. Na vakabula tale tu ga yani vua na kena director, vei Justin Ravindra, kei kemudou kece sara na veiqaravi vei Sada. Vakabula tale tu ga yani vei Sosi, na kena draiva ni basi qo, na first bus mai na koro. Qelekuro, Suva, Suva, Qelekuro ena veiyakavi. Vaka vakabula tale tu ga yani vei kemudou ena yakavi vinaka. Ara na yadra maqani. Dua ka na levu ni draiva ni basi vakila tiko iko na yacana. Io. E cava, vodo free tiko na basi. Ai, sega. Vakabula tale tu vei Teresia, o Wati, o Ana, o Nemani, o Liki, sega ni guilecavi kina ira kece na gone ni Korotubu mai Macuata. Dou bula vinaka. Ni bula sia. Vinaka vakalevu na sema tiko mai ena yakavi vinaka nikua. Vei kemuni kece sara na sema tu mai qori na veiloga ni dovu. Isa li. Isa, na musu dovu. Right. Vakatale kina vei kemudou kece na draiva ni lori dovu mai Rarawai. Io. Vakatale kina mai Labasa. Right. Mai vei tale mai? Sigatoka. Io, na veivanua kece ni musu dovu. Vakacava na bai ni vanua levu, koya tatu na yadrena? Oi, ko na bai ni vanua levu, ni tatu na yadrena, koya dau kila mai, turaga na cauravou qoka, e dua na tatadra vakadomobula tadra. O keda dau taroga mai koronivuli ni tubu cake mai o ni gadreva mo ni laki cakacaka cava. Right. Ni sa cava na vuli, cakacaka cava, o vinakata mo na laki cakacaka. Right. Qori. So tu na vuniwai. Io, na gone qo kila mai sa ri tatadrataka so tu mai loma o koya. Me tubu cake mai me gone vakarerevaki. Vakarerevaki vakacava? Me vakarerevaki, me na kena rairai me vakarerevaki, me vosa ga vaqo, tamata me rerevaki koya. Oti, sa tubu cake mai o koya, sa laki yacova tu na vatagedegede ni cauravou, sa via cauravou levu cake. Sa qai nanuma o koya me sa tekivu i ka nona sa vakarerevaki. Vajaja. Me sa vajaja. Sa qai dau vakasamataka o koya, e so dau tatu na matadra, so tatu na ligadra, so tatu na yavadra. Me kuria tu na kena rairai vakarerevaki. Lako o koya, biuta kena iqi ni ka ni samu qawe se na tatu. Io. Tonotono lako o koya. Maka. Maka. Mark of the beast. Mark of the beast me cemuri ratou. Biuta vakadua i ke o koya na maka kece ya. E sega ni rawa ni taka o koya e dua na kai. Maka kece saka tu ga. Maka loloso tu ga. Maka loloso tu ga. Vaka me qai dua tu na kena vola, e? Na matana. Oti, sa qai nanuma o koya, nikua meu sa na, sa nikua sa na noqu gauna. Meu sa na gole na tauni Labasa, meu na laki lako na vale ni marau, meu na laki vakaraitaki au kina. Meu na showcase-taka na Baba Sigalaen. Soka qo. A lako mai o koya. Gunu toka e pontoon, gunu toka e pontoon, vaka me sa qai curu. Oi, vaka me da vale ni danisi coka sara tu ga mai Labasa o pontoon. Io, pontoon. Pontoon. Vaka me sa qai curu sara mai o koya matanikatuba. Qai raici ira na tamata ni ra raici koya ga vaqo, ra qai kacabote na ra veidrarevaki. Sa, o ra qo ra sega ni rerevaki au, cava ra rerevaka? Qo sa ra rerevaka o koya. Na kena rairai ni sa tatau tu na matana. Right. Sa gole sara o koya i cake sa lai gunu, lai gunu taucutu, sega ni dua ni via vosa vei dua. Matai ni tavaya, karua ni tavaya, katolu ni tavaya, sa tekivu me sa vakauqeti na yalona me sa tekivu me sa cakacaka mana loma ni vale ni danisi. Na turaga levu. Me sa showcase-taka na nona talent. Na nona vakarerevaki. Me sa showcase-taka na nona talent ni vakarerevaki. Volai ga. Oi! Se dua rai mai, rai tani o koya. O koya ga qolou tiko. O koya ga qolou tiko. Volai ga, oi! Se dua rai mai, o koya rai tani. Oti ya me laki yacova ni maca na sogo na vale ni marautaki, vale ni danisi. Pontoon, e? Pontoon. Sa qai vaka na me na tavaya ni bia. Oi. Dou, ko na curu na yakavi me cava na lai sogo, e vaka saka na tavaya ni bia. Vaka saka na tavaya ni bia. Dou tamata na umani maka na. A loma ga lai maka vale ni danisi ni saka tiko na ilavo. Sa curu mo koya tautuba. Curu mo koya tautuba, sa, segai, o yau meu cakava rawa dua na ka i ke. Se bera ni cakava. Cakava tiko. Me vakarerevaki, me rawa ni dua na kena italanoa me history. Rogo na koro. Me rogo vakadua, ena baravi vakadua mai Vanua Levu ya ni o ka qo. E vakalala na tauni mai Labasa. Vakalala na tauni mai Labasa. E curu i vale ni danisi, e gunuva ga e va na tavaya, e kena ikuri na vakarerevaki. Io, io, io. Io. Ko na curu mai tautuba, matanikatuba. Wai! Wai! Sa vana vakasavo qo. A cemuri au. A vala cemuri bulumakau me ra qai lai loma vana belavu qo. Oi, oi, o cemuri au. O cemuri au. Sega vakadua ni dua e kaya vei koya o koya. Era lako ga. Era lako ga. Oi! O cei mai vala, o cei bula yau? Dua na qase tu mai dakuna. Oi! Oi! O cei na katiri vele buena? O cei na katiri vele buena? A vosa, oi! Vosa, vosa, io, vosa, vosa. O cei na gone? O cei na tamata vele bure? O cei na tamata vele bure? Oi, oi! O cei bula yau? Oi! O cei io? O cei ina? Rai moko qai raici na qase qo ni duru i dakuna, tamata vakarerevaki sara. Dei mai vala. E, a maka. E, au dau valataka na vasu, ko ni valataka na Viti. Turaga kei na marama, na Dredre Ga Mo Cegu, ni veitokoni vinaka tale ga nei Punjas New Cream Biscuits, so creamy in every bite. Namaka tiko na segment ka tarava. Io. Au na qai talanoataka vei kina vei iko. Dua na gone ni Rewa. Right. Ka sa kauta yani na watina, sa kauta beka na nona itau. Namaka, namaka ya. Ena nodratou loma ni vale. Right. Qai rogoca na vosa vakatautauvata qai cavuta vakawatinana. Na gauna sa raica kina na gone yalewa qo ni sa dabe tu mai na nodratou loma ni vale. Namaka ya. Na Dredre Ga Mo Cegu, ena veitokoni vinaka nei Punjas New Cream Biscuits, so creamy in every bite. Ni sa bula vinaka tale mai na Dredre Ga Mo Cegu, vei kemuni na sa suka tiko na cakacaka ena yakavi nikua, ni vodo tiko beka na taxi, na minibus, se na basi, se sa qai out beka mai qori mai vale ni job, sa qai flag taka tiko dua na taxi, sa dua tiko beka na veibuku ni gunu yaqona. Right. Ena dua na konokono qo. Sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni ena nomuni ba ni gunu yaqona, sa kaci tiko na gauna qo ena loma ni nomuni veivuvale kece sara. Io. Sa tevu na ibirikana, sa kaci tiko na dau toso mai na luvequ, dau mai vakayakavi. Ta, o na, na, o ta. Io. Ni kauwaitaki ta, ni se bera ni suka tiko mai na job. Kauwaitaka mada ga mo dau dabe vakaveitinani. Dina sara. Mo dau vakayakavi. Ia sa tu kina dua na bolebole levu vei keda na ta. Right. Ena veiyakavi kece sara. Me da dau suka na cakacaka, me da vakadodonu sara i vale. Vakadodonu mada i vale. Right. Lai raici tiko na nodratou na gone, dua mada na hug, dua mada na regu vei na. Qori. Raici iratou na gone, de dua e tauvimate, se dua na ka e gadrevi kina vei iko mai vale. Sa veiyakavi, sa veiyakavi kece ga ni qai tevu na ibirikana. Dabe o na vata iratou na gone. Sa lala tiko na noda idabedabe o keda na ta, sa da guta vakalevu tiko na gunu yaqona. Sa kavica ni bogi qo iko sega ni vakayakavi tiko vata kei iratou mai vale? Sa via tolu. Oi, tolu. Oi, ni tolu. A via tolu. Ia, na ka ga vinaka. Nikua, nikua. Na ka ga vinaka kina. Ia, sa dau report rawa. Au dau report rawa, vaqo i tina na tolu gone, tina i Joni. Sa vakacava, sa caka tiko mai vesivesi. Oi, sa buta na vakayakavi. Keitou sa waraka tiko ga mo suka mai na cakacaka, tu ga mai vakayakavi vata, raica, dau vakayakavi ga na veitinani. Ia. O yau na gole. Au na gole na madi. Au na gole na madi, se gole levu ni yaqona ke. Dau vosoti au ni, au na vosa mai. Sa qai, au vosa mai taka. Kevaka me qai lesu mai dua na yakavi. Ia. Sa yali tina i Joni. Ia. Sa tara mai ratou na gone. Tai gona, sa kaya koya mai ratou na gone. Ia. Tou kana mada, tou moce. Sa vakanuinui vinaka tu yani vei keda kece sara na turaga tama. Dina, eda baci vakamatawaqawaqa tu qo na dua na vanua ni gunu yaqona. Right. Da sini tiko mai vale na yakavi vinaka nikua, sa vakanuinui vinaka tu yani na yakavi nikua. Sa mai cava tale ga na nodra veitarogi o ira na luveda kalasi walu. Vakavinavinaka vakalevu vei kemuni na luvei keimami kalasi walu, ni ko cakava sara vakavinaka na nomu veitarogi. Dina. O sauma vakavinaka na taro, vola vakavinaka na isau ni taro. Ka sa ni nanamaki tiko ga qo na kena makataki na nomuni pepa ni veitarogi. Right. Sa na qai macala mai. Io. O cei soti na gone sa pasitaka na nona veitarogi ni kalasi walu. Dina sara. Na gauna sa dau tavu mai kina na pepa. Right. Se na gauna sa tukuni kina vei keda me sa lai kau mai na result. Ena marau sara vakalevu o ta kei na. Io. Ni sa mai rawata na nomu veitarogi ni kalasi walu. Sa vakanuinui vinaka, vinaka vakalevu na gone, vinaka vakalevu na gugumatua, vinaka vakalevu vei kemuni na qasenivuli ni kalasi walu, vinaka vakalevu tale ga vei keda na itubutubu dauniveisusu. Donu vinaka. Veiqaravi vinaka ena vuku ni nodra vuli na luveda ena veigauna kece sara. Ia ra gone, rogoca, tukuna vaqo na vosa vakaibalebale. Ena dua na tikina e loma, education is your life, so guard it well. Yeah. Maroroi vakavinaka sara na vuli. Baleta ena rawa ni na maroroi iko ena veigauna mai muri. E, tou vakabula mada na loma ni vei supermarket eso, era dau on tu mai na veiyakavi ena Dredre Ga Mo Cegu. A vakabibi tiko na supermarket qo mai Valelevu. Shop and Save. Shop and Save. O Valelevu na yaca ni vanua, o Valelevu sega ni me yaca ni supermarket. E, o Valelevu, Shop and Save. O iko na lialia tiko vei taciqu. Sa qai mai vei iko. Ni o raica e dua na ka, se ni o toro mo vola. Io. Se o rogoca e dua na ka, mo toro vaqo dua na ka. Sa tukuna qo na supermarket mai Valelevu. Io. O Valelevu na yaca ni dua na vanua. Io, o Shop and Save. Shop and Save. Valelevu supermarket. Io, o na, o curu i loma, on sara toka na Viti FM, keitou sota vata kei so na staff ya. Tukuna ratou, keitou se qai vakarorogo Dredre Ga Mo Cegu oti sara ga qo. Dou bula vinaka na staff kece sara nei Shop and Save mai Valelevu, sema tiko mai na yakavi vinaka nikua, vinaka vakalevu na dau veitokoni. O Shop and Save tale ga qo mai Valelevu, kevaka iko na curu i loma. Io. E volitaki tiko kina ko na bisikete qo na Punjas New Cream Biscuit, so creamy in every bite. Koya e bisikete kana vinaka sara. Dina sara, Mike. Ko lai chase-taka ena gauna ni gunu yaqona. Se oti beka na vakayakavi, dou sara lala tu vakaveitomani. Qori. Dou qai coni ti vinaka tale ga. Ena loma ni vuvale. Iko sa toka Mike, sa, rogoca, rogoca, e kaya mo, e dua vei iratou na mai, na cashier mai Valelevu. Mai Shop and Save, kaya mo koya, bisikete qo i o. Wailei. Na gone ni Rewa qo na yacana o Lepani. I Samu. O keitou mai na loma ni tabara, ni tu mai vaqo vei na neimami veikoro na loma ni tabara, ni caka tu na veitalanoa. Io. Kevaka o sega ni kila na cava e veitalanoataki tiko, tu vakamalua, vakarogoca, io, sa veitaro na ka e talanoataki, qai on i loma. Io. Baleta kevaka iko na curu ga, ni o via curu sara i loma. Io. Ena rawa ni o na dabe tu ga ya o volitaki. Io. Sega ni o kila tu ni o sa volitaki tu. O Lepani, o koya sa mai kovaku koya. O Lepani, o koya sa rau veitalanoa tiko vata kei dua na yalewa. Sa qai dau sagasaga tiko o Lepani. Me sa ra kauti koya na yalewa mada mai qo me nodratou vale, me rau sa mai raici koya tamana kei tinana. O keda ni sa vakarau caka dua na ka, keda na vakarorogotaka levu vei ta vata kei na. Qori. Ta vata kei na, au sa veidomoni tiko. Dua na gone yalewa keirau sa veitalanoa tiko. Vinaka tukai. Gone yalewa ni vei? Na vaya, oti sa na qai kau yani o yalewa. Na ka kecekece qo e sega ni tukuna o Lepani vei tamana vata kei tinana. O koya via kauta ga ni vakasauri. Surprise. Surprise taki tamana vata kei tinana. Ni sa tu o yalewa e loma ni vale. Qai ga no, kila qai ira na yalewa qai levu na vakadelai ni. Levu na vakafancy. So e o rere. O madua. Kua ni o madua, iko lako ga mai, o noqu na na yalewa set. Io, qori, qori. O noqu na koya e set. Noqu na yalewa ni vuravura levu. O noqu ta e tamata set. O koya dua understand tau tu na ka kece ga qori. Io. Qai ga mo rau na veitau, o Lepani vata kei gone yalewa rau curu sara i vale. Dabe sara tu mai o yalewa, dabe sara tu ga mai loma donu ni vale. O yalewa? Io, dabe tu o yalewa. O Lepani me gole i valenikuro me lai cakava na nodrau ti. Io, o tina i Lepani, o koya lai talanoa tale tu vei na dua na nona dauvi. Na voleka tiko ga na nodratou vale. Sega ni kila o koya ni sa tiko nona isa e loma ni vale. Curu ga mo tina i Lepani, qai marama tale i Rewa. Curu ga mo tina i Lepani, nona rai ga ni vaqo loma ni vale, raici yalewa sara. A vosa sara ga o tina i Lepani. Dou! O cei lai volia tu mai qo na noda isulu kalavata koya e 99 na sede 1 na mita? Ia, ia, ia. O tina i Lepani. Tina i Lepani, se bera mada ga ni kalo mai vua na lako ni katuba me curu mai loma. Nona curu se tu ga mai loma, lai sara ga loma ni vale, sa raici gone yalewa. A kila sara ga o koya qo. Na, itau ni, ko sara ga ko tukuni tiko. Ko tukuni tiko na itau ni Lepani, ko sara ko dabe tiko. A vosa sara ga vaka code o tina i Lepani, marama ni Rewa. Ie. O cei lai volia mai qo na noda dalo ni sulu, noda kalavata ni soqo qo, koya e 99 na sede 1 na mita. Io, gone yalewa qo, wele, wele tu ga, koya dabe tu ga, wele tu ga, na nomu tu ga, koya talanoataki tiko na isulu. Ke bau dua mada vei kemudou qo dou lai volia tiko na dalo ni sulu ko volitaki tiko mai na sulu, koya 10 na dola 1 na mita. O cei volia tu mai ko na sulu kalavata qo, koya 99 na sede qo 1 na mita. Wele tu ga o, wele tu ga gone yalewa, sega ni kila ko ni sa koya sara ga sa code-taki tiko ni. Sa rogo tu mai o Lepani mai valenikuro, sa kila ko noqu itau sa code-taka tiko qo noqu na. Tukuna ko sa o Lepani vei nona. Se tina. Io. Kakua ni leqataka, qori e kalavata ga ni dua ga na siga. O Lepani nona rogoca ga mai, sa kila sara ga o tinaqu sa baci code-taki koya na yalewa sara ga qo. Sa ra veikilai tu ga? Sa ra veikilai tu ga, ra vaka qo o Lepani. Se tina. Io. Dou na dau vosa iko, qori na kalavata ga ni dua ga na siga. Vosa siga lai kauwaitaki na ka qori, daru makila dola na siga. Turaga kei na marama, sa cava kei na Dredre Ga Mo Cegu. Ena yakavi nikua, vinaka vakalevu na sema tiko mai. Qai namaka tale na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi ni mataka, ni vakacegu vinaka, ni sa moce. Ni moce.